Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 27 June 2022 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingsni koborrangko ra·baaha, na·simang bon·e knae ra·angbo. Skanggipa koborara ong·aha ian, a·dok sorkari rapa jatna dakchakna am·enggipani bidingo kobor ong·enga. A·dok sorkarini gita rapa jatrangko je economically deprived ong·e dongenggiparangko ba kangal ong·e dongenggiparangko uamangna dakchakaniko on·gen ineba me·jasalni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma aganangaha. Ian Meghalaya a·dokoba rapa jatrang gnang. Rapa jatni gita uabang chasongni chasongna economically deprived ong·enga, jekonade namen kangal ong·enga. Ua economically kangal ong·enggiparangko tangdoatna gita sorkari dakchakgen ineba me·jasalni bako ua All Rabha Students Union-ni ong·atgipa chetgipa biennial conference-o uan Manikghat songo North Garo Hills-o aganangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana, ian Tura Sipai Colony-o police deploy ka·atgipani bidingo kobor ong·enga. Robibar attamo Development Committee-ni gita meeting ka·engmiting somoio dinggu manderang Scorpio gario re·baenba meeting-ona nakprubaenba sakgni manderangko dokangaha. Iani gisepon da·ode Sipai Colony Turao SF 10 commandos-rangko deploy ka·ataha ineba koborrango parakataha. Ua doka cha·gipa sakgni manderangara ong·aha uan Abhijit Datta aro uni jongada ong·a ineba parakataha. Maini a·sel dinggu manderangara gario re·baenba meeting-ona re·baenba sakgni manderangko dokangaha, anga adita iana skang ong·anggipa obostarangko aganatna. Batanggimin salrango Sipai Colony uan Turao rama namsrangjani gimin ramako repair ka·engachim. Uandake Development Committee-ni President Mitisondi Sangma aro Terak A Sangma uni jikgipa uamangara saksa mandeko nikaha, ia rama tariengmiting somoio ua mandeara Abhijit Datta ong·a. Uara nokchina pipe ra·anggipa nosto ong·ani gimin uko repair ka·engachim rama rikamoniko. Dakmiting somoio uanona re·angenba uko sing·eha, sing·enion uamangni gisepo aditan hala golmal ong·angaha, dake kajia ong·angaha. Ua kajia ong·anio bilongen ding·grikaha, ding·grikani gisepon Mitison Sangmani jikgipa Terak M Sangma, Mitison Sangmade uan Development Committee-ni President ong·a, Sipai Colony-ni, uni jikgipara Abhijit Dattako satkapaha. Aro uko ba Abhijit Dattani kosako manderangna agananirangko dakaha. Iani gisepo da·ode Abhijit Dattara iamang jiksesani kosako Tura Police Station-o FIR ka·eaha ineba koboro parakataha. Ja·mano, uni FIR ka·ani ja·mano ia Mitison Sangma aro uni jikgipa uko ka·mikkenatanirangkoba dakaha ineba aganenga. Un ja·manode FIR-ko ra·piljani gimin Mitison ma·angba jiksesaan ua Abhijit Dattani kosako counter FIR-ko ka·angskaha ineba koboro parakataha. Da·ode ia FIR game kal·ani gisepon jat ge·gnini ba jat be ian dake communal involve ong·atna gita, jeakon Bangal aro Garoko golmal ong·atna gita, hala golmal bobil ong·atna gita, iako saoba Facebook-o post ka·ataha. Uni gisepon Facebook-o aditan hala golmal ong·angaha, Bangal aro uandake A·chikrangni gisepo. Ia obostara bilongen ding·angaha. Ding·angani gisepon me·jasalni ba attamchibara ian meeting-ko ong·atengachim. Sipai Colony-o, uan Turao Development Committee-ni gita meeting-ko ong·atmiting somoio dinggu manderang re·baenba uamang adasako doke donangaha. Iani ja·manosa SF 10 commandos-rangko ia Sipai Colony Turao deploy ka·ataha ineba koboro parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Smuggle ka·gipa bosturangko BSF-rang seize ka·a. Bangladesh border-o BSF-rang West Jaintia Hills-oniko uan mal bosturangko jerangkon Bangladesh a·songona smuggle ka·angna gita am·engachim, uarangko rim·na gita man·aha. Ua bosturangara lak 20-mangni gitade ong·gen ineba aganenga. Ua bosturangara dingtang dingtang dakgipa bosturang ong·a, jekai cosmetic, medicine aro uandake ba·ra cholarang ong·a ineba BSF-rang parakatenga. Apsan daken South West Khasi Hills aro East Khasi Hills district-rangoba uan international border-oniko saksa bilsi 18 ong·gipa Firoz Ali, jean Bangladesh a·songoni ong·achim, ua niam gri cosmetic-rangko Bangladesh a·songona ra·angengachim. Uko BSF-rang rim·na gita man·aha inenba parakatjolaha. Dakminggipan koborko knae re·angskana. Kerala a·dokoni student-rangko dokanina TUR matnanggipani bidingo ong·enga. Re·anggipa antio biker-rang Jowai, jaio. Minggipan koborko knae re·angskana. Kerala a·dokoni sakgni student-rangko dokanina TUR matnanggipani bidingo ong·enga. Re·anggipa antio biker-rang Jaiawo sakgni student-rangko jemangan Kerala a·dokoni ong·achim, uamangko dokaha. Ianina TUR-ni gita ba TUR-ni gita matnangataha aro ua sakgni student-rangko dokgipa biker-rangko ta·raken police-rang rim·na gita nanga aro sastiko on·na gita nanga inenba dabianikoba dakangjolaha. Maina uamangko ta·raken rim·jagenchim ong·ode, sasti on·jagenchim ong·ode, ian non-local community-rang Shillongo donggiparangna namen kenbeani ong·enga ba kenatanirang ong·enga. Uni gimin dakgipa obostarangko Shillongo ong·atna gita ong·aniko ra·chakna gita man·ja. Uni gimin dakgipa denggu manderangko rim·enba jail-o chipo inenba ia TUR-ni president parakataha. Minggipin koborko knae re·angskana. Assam a·doko flood ong·gipani bidingo ong·enga. Me·salni bako sakbonga manderang chi sripenba Assam a·doko siangtaiaha. Uandake da·ode sak 126 gapengjok Assam a·doko chibana ong·enba chi sripanio aro uandake a·ba dape sianggiparang. Ua sakbonga sianggiparangara Barpeta, Chachar ba Cachar district-oni, uandake Darrang Karimganj-oni aro Morigaon district-rangoni ong·a inenba parakatenga. Da·o, ia somoio Assam a·doko chibana ong·batsranggipa district-rangoni ong·batsranggipara uan Barpeta district-an ong·enga inenba koborrango parakataha. Minggipin koborara ong·aha ian Kathmandu-o panipuri palna beng·gipani bidingo kobor ong·enga. Nepal a·songni Kathmandu-o uan, Nepal a·songni uan capital state-de Kathmandu-an ong·a. Uano pil·tai cholera sabisiko man·na gita a·bachengtaiaha. Uandake me·salni bako sak 12 manderangoniko cholera sabisiko man·taiaha ba cholera sabisi donganiko uina gita man·taiaha. Iani gisepon Nepal sorkari bilongen kam ka·enga, jerakode ia cholera sabisiko gipatna gita man·joa ba iako contain ka·e donna gita man·gen, ianina raken kamko ka·engachim. Adita Kathmandu songjinmani badiaba badiaba biaprangoniko ian cholera bacteria-rangkoba nikna gita man·enga ba man·enga. Uni gisepon da·ode roadside-o cha·ani palgiparangko jekai chat tarienba palgiparang aro uandake panipuri palgiparangkoba palna gita beng·ataha me·jal attamoni ba saloni inenba koborrango parakataha. Minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Robibar salo Russia a·songni Kyiv songjinmako jean Ukraine a·songni capital state ong·a, uko chadrapatanio saksa mande siangaha aro sakdok manderang sakgnako man·angbeaha inenba koborrango parakatenga. Aro uarangsan ong·ja nok building-rangba nosto ong·atako man·angaha. Iani gisepon Zelensky jean Ukraine a·songni president ong·a, uni parakatani gitade indake ong·a. Bang·a rocket-rangchi Russia-ni sipairangara Ukraine-ni ian Kyiv songjinmako chadrapataha. Ua chadrapataniko, chel·chaksoaniko dakna gita air defense system gnang Ukraine a·songo. Uarangchi chel·chaksoaniko dakoba adita rongrangko mangmangsan rocket-rangko chel·chaksona gita man·aiaha. Uni gimin Ukraine a·songo advance ong·gipa modern air defense system-ko bang·en nangenga inenba ua an·tangna support ka·enggipa a·songrangoniko dakchakaniko bi·ataha inenba koboro parakataha. Dake minggipinara ong·a ian Russia a·songni defense ministry-ni gita parakatani gitade indake ong·a. Uamangni je Ukraine a·songni damgittam region-rang, ian Chernihiv, Zhytomyr aro Lviv region-rango je military center-rang gnangchim uarangko chadrapatanio uamangara high precision weapon-ko jakkalenba, rocket-ko jakkalenba uamang chadrapataha inenba parakataha. Ia pringni koborrangde inon matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.